Bismillahirrahmanirrahim. Mihriban, hem muhabbet yası bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga büyük İslam taklimatine bağışlangan bütün Dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırtistan vekilligi hem Başkırtistan Tatarları Milli Medeniyet Anomiyası'nın programmasın sizning ko'ngillaringizga taqdim etamiz. Biz bugün Başkırtistan Cumhuriyeti Toymazı Tübegi'nin Babay Utarında. Bunda her yıl sayın ütkerle turgan Jör Festivali. Halkımızın ağız cevherlerinde özünün hizmetine gaşit bulgan kişi armas diler. Armışa, talmışa, yıllar devamında milletimizin yeşil bayrağına özünün mübarek ismin yazgan Lütfiye hanım Yagir kızı sizni selamlı. Bu yıl 6. tapkır uzdırılgan Tatar Xotin kızlarının üzüşen Tatar folklor ansambillerinin yarışı bugünkü matur günde bir kızu bara yarış bir kub talentlar kilgen bizden bu ansambllerimiz 56 biz anı birinci turunda 19'ını söyləb aldıq mene bugün ikinci turu onlar şuşa ansambller ağullarga şıxıb bizden tarixini öyrənələr folklorunu öyrənələr anı bağlar bağışalarında məktəblərdə kürsətələr ağul xalqlarına kürsətələr spektakllər oynaylar mənə şuşa bizden ansambllerimiz izləb tabıb burunga kiyimlərini doqmaqlarını tabışmaqlarını xalqqa jitkirələr şunun şuşası anın bir qiymətli festival konkurs 3 turdan tıra. Birinci turda biz anı onlarda rayonlarda ütkerebiz. Ondan söyləb alıngan ansambiller bilen ikinci turunu ütkerebiz. Üçüncü tur indi bizden Grand Prix olgan 6 ansambil bilen, Başkırtistan'ın ansambili bilen Iraktan kelgen Kazakistan, Tataristan hem Yoshkar Ola ansambiller bilen uzdı. Bik kızu yarışta bizden ansambiller jeñip çıktı. Oh,
Бүгінгі байрам бүтін Башқұртстан, бүтін Россия, хатта халық ара күлемде өтті. Қаршығызда Иран Ислам Жумхуриеті, Кум шәһәре Ғирфан ғилими институтының ректоры профессор Али Мудаббир. Һәр пәйгамбер пророк. Шунысы да сезгә мәгълүм булсын. Һәр заманның, һәр дәврләрнең пәйгамбәрләре шул замандагы сәнгатьне, мәдәниятне, әдәбиятне күтәргәннәр. Бу тамашаның, бу мәрәсимнең әлбәттә бик гүзәл, бик нишкә әһәмияте дә бар. Әлбәттә аның милләтне аның сәнгате саклый. Сәнгатьсез милләт күтәрелә алмас, и бер тиешле дәрәҗәләргә цивилизация баскычларына күтәрелә алмас. Безнең инде ансамбль Аккалфак исемен йөртә 3 ел буена. Без менә бу җырлык әле конкурсына килергә булдык. Безнең ансамбль белән инде сайладык без татар халык җыры Зәңгәр Чиләк җырын. Сандугачлар жыйылганнар, без алай жыйылмайбыз. Дуска түгел дошманга да без пара коелмайбыз. Дуска түгел дошманга да без пара коелмайбыз. Зәңгәр чиләк матур була су белән дусарганна, ярны яр дип сөйеп була сүзендә тырсагана. Ярны яр дип сөйеп була сүзендә тырсагана. Сандугашымы син кешкенә зур буласың кайылгаш дин караңгы бен яман су була икән сагангаш дин караңгы бен яман су була икән сагангаш кызыл яулык бәйләр үстем кызыл яулык килешә кызыл яулык бәйләгән кызылләгенә ирешә кызыл яулык бәйләгән Сандуға шымы қорылғансың, суларға келіп құйын. Шешегіннен айырылған гүл көбек бұлдан байын. Шешегіннен айырылған гүл көбек бұлдан байын. Зәңгәр шилек матур бұла су білен тулы сағына. Ярны яр деп сүйіп бұла сөзін бәтір сағына. Ярны яр деп сүйіп бұла Зәңгәр чиләк матур була су белән дусагына, ярны яр дип сөйеп була сүзендә тырсагына, ярны яр дип сөйеп була сүзендә тырсагына. Теләгенә ирешә диләр. Тугры фикер, өмет бит ул. Нәрсәнеңдер булганын тели, ә инаныш. Күңел, аның булачагына ышана, ә тәвәккәллек, аны булдыра. Қаршығызда өзлерінің халқына, тілеріне, сәнғатларына ғашық болған бір ижат түркімі. Көресіз олар милләтнің байрағына ғашық, ғашық бит ол. Ол мұхаббатның ең юғары нұқтасында болудыр. Біз халқымыздың ұлық ұллары һәм қызларына тағда шәрифият, Қадыр хұрмәт тілебіз. Нақ сүйіклі пайғамбарымыз әйткәнше, Аллах сәнғат сахибе болған мүминлеріні сүйер. Олар, Аллахының сүйгәннәрі. Фольклор ансамбль біздің бик күптеннән инде ұйышқан, 20 йыллар инде ұйышып килә. Үзі біздің Қорабаш ауылында, шундай зур пенсионер опалар белән бергә. Біз бергә жырларға яратабыз, Шуның өчен җыелабыз клубка, әзерләнәбез һәм менә шушында бүген килеп чыгыш ясайбыз. Башкортстан җәмгыяте безнең төрле төбәкләреннән килгән иҗат төркемнәре үзләренең җәүһәри әсәрләрен күрсәттеләр. Бу фестивальнең жюри әгъзалары милли профессиональ сәхнәбезнең җәүһәрләре булдылар. Çişmeler, çişmeler suşan bu sada sırnı saran çiftere. Çişmeler suşan bu sada sırnı saran çiftere. Biz ülkemizin boyunda biz ölçüle çişmeler. Çişmeler suşan bu da esin gülü.
yağımlı bulak güngel. Çişmelerini izler yaktı yağımlı bulak güngel. Lekin başlar umuşlardan eylene tırgan tügel. Lekin başlar umuşlardan eylene tırgan tügel. Biz üzülmeci boyuna biz üzülme çişmeler. Çişmeler çişem ulsalasın ve soran çişeler. Biz tekemir kolu güngel kusar bilesin demin. Dingiye sıfak uleyim dingiye çişmas idim. Oruçları buldular, rehatele büseler. Oruçları buldular, rehatele büseler. Bezep mini yılgalar, sütürler, batın giseler. Bezep mini yılgalar, sütürler, batın giseler. Biz üzülmedik bu yıldan, biz üzülme şişmeler. Şişmeler süşen bulsa da sümle soran çişmeler. Biz tekemir kolu türgün, dostlar bile zindemin. Dillesek ufak uleyim, dillesek şişmez yedim. Dillesek şişmez yedim. Her yıl sayın Toymazı Tübəginin Babay Utarında ötkərilgən Jır Beyrəminin jitakçilərinin birisi Kozan şəhərimizdən kilgən Toymazı Tufraqların nurlandırışı Qadriyə xanım rəis qızı. Her yerli özün şəliği var. Her bir yerli keyirgən sayın qəcəblənib qoytasın. Bu yaq şunun bile özün şəliği, yani bu regionlar şunun bile özün şəliği ikən deyib. Əminə Ağidil Tatarlarının, Başqırsanda yaşayışı Tatarlarının onların ruhunuq. Onların eytir sözü var her vaqt. Hem şuna göre de mine onlar özlerinin neşiktir onlar biz var, biz Tatarlar yaşayız. Biz Tatarlar bu yerlikniki Başqırsan yerliginin, bu bizim tuğan yerimiz deyip eytir sözünü eytip mine bu her şoranı tiyişinçe ütkerip bir tükləb özlerinin barlığın hem özlerinin bulaşağın inandırıp halıqa yaşayışı halıq deyip etem. Sizin ruhunuq Başqırsan yerliginde Tatarlarının. Ruhi nıqlıq, hem şuluk vaxta ul xalıq arasında yürgende de sizile. Qaysığına sözünde yazalar, kitabında yazıp koyalar şuluk vaxta. Her bir yerlikke bargan sayın, mene şuşunda jırlı yazgan edim. Mene şuşu gün şığarda xalıq özeşli bit bu işlerinin barsında. Ol kompozitor da tügül, ol şağır da tügül. Lakin xalıqının eytir sözü bulğanğa bu sözler uyanıp onun işinden şığa hem o ki bulup halıqqa tarıla ki de şığarılıp. Neşiktir onlarının ruh nıqlığı degen bir Başqırsan Tatarlarına xas. Men ağa soqlanıp da kete, mene bugün de bitindi. Unuş kollektif çıxış yasay. Alar bit kollektif onların 5-6 kişiye kelmey bit. Onda balalar var, yeşler var, 20-25'er, hatta 30'ar kişi keleler. Onlar bit, mene şuşu zor dertle keleler. İşki uyanu degen eybir mında küşlü. İşki uyanu tışka barıp şığa, berip şığa, hem ol tışka barıp berip şıkkan işki uyanu kişini yaşata, olğa umtuluş bile yaşata. Mena şu şey bir sizde küşlü. İlik-ilikten kelgen tarihlarını kütergen, tarihi yolalarını kütergen mena çıkışlarını qırağı şey. Mena şişme qatığı yolası misal için. Olar bir nilikten barlıqka kelgen bu yola. Nilikten şuşuna kişi kirip gitken, onun tarihinde nada beye birip, tarihinde anlatıp, hem nilikten mını işlegen halıq. Mine şuşu eybirlerge de beylep. Hem halıqının özü icat etken, jırları, onun beyitleri, münajetleri, eğitimleri, söz oynatuları, tabışmaqları, mine şuşundayı şağışlar mine kubre kışı. Çünkü onlar geri halıqqa qaytarıp, geri halıqının oğan bilimin uyatalar. Sözünün büyüğü jüri ağızalarımızın sözüdür. Nak Qadriya hanım reisona etkence. Dingiz gitmez. Yermi ağılı halkı bitmez. Şişme rayonu jidigen şişme ansambli halkımızın hatır tartmasına ana şuşu şişme katığı hayran tamaşası bilen tiyatrlaştırılgan sahne eseri bilen gönüllerde kaldılar. Hem onlar layıklı Grand Prix iyesi buldular. Ansamblinin nefislik yetekşisi Gülfiya Sarvarova. Olay içende patır, bulay içende patır. Başkın bir temin kapısı, başamın katık patır. Başkın bir temin kapısı, başamın katık patır. Bu aşk ile burnunda deli şeydim derge. Bu aşk ile burnunda deli şeydim derge. Vakti
satmışlar yeri Ufa uranlarında. Şirket avlak orada yatmayı kaçtın uranlarında. Şirket avlak orada yatmayı kaçtın uranlarında. Bizden yer mi kızları? Ekma turnuş kebili. Batıp satla dünya kütle kası yok kadar yine. Batıp satla dünya kütle kası yok kadar yine. Bugünkü programımız indi uzağına yakınlaştı. Barınızda da aluh vatanımız Rusya'da, cennet gibi memleketimiz Başkırtan'da, bahit kuyaşımız cihan kuşağında, imenlik yıldızımız balkısın deyip sizler bilen hoşlaşabız.